Mandithathe lithuba ndizibulisele kumntu wonke omameleyo. Singumasipala wase-Alfredo District Municipality sithanda ukwazisa into kokuba ngomhla we-9 kule nyanga kaJulayi kulo nyaka ka-2026 sawube sibambe i-State of the District Address esiza kusibambela phaya kula local municipality yethu eyiMatatiele kwi-council chambers zabo. Sithanda ukumema uluntu lonke lase-Alfredinzo into kokuba luphume ngobuninzi lusimamele kumakhasi onxibelelwano, i-Facebook page yomasipala Mbaxa, i-Facebook pages zomasipala bonke bethu be-locals, kwaye nakwi-radio zethu zasekuhlaleni, Alfredo Community Radio, Inkonjane Community Radio, Informa Digital TV, bakwazi into kokuba bayifumane le ntetho ncakasana iphuma kuthi. Sizawube sinikeza ke ingxelo ngokuthi kusukela kunyaka ka-2021 ukuzothi ga ngoku ngomphumqela oseluwanjiwe yile council ukutshintsha impilo zabantu. Kananjalo sawuphinde sidakance ibudget ethi ke ngokunalo uhlahlulo lwabiwomali for unyaka mali ka-2026-2027 indlela esiya ngayo phambili. Siyafuna ke into buluntu lakuthi lumamele ngobuninzi khona ukuze luve into kokuba sithini ngokukhuliso loqoqosho e-Alfredo nokudala kwabamathuba emisebenzi, sithini ngokuphuculwa kwendlela yokusuka kwenkonzo ebantwini, izikimi zethu eziphuma amanzi njalo njalo. Simema ke wonke umuntu angasali azivele ngokwakhe. Iyaqala iprogram yethu ngentsimbi ye-10 ekuseni. Enkosi.